Manusia boleh berhenti, amal jariah terus mengalir walau sudah mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-habibil mujtaba wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berusaha Ustaz Haji Muhammad Fidai bin Zainal Abidin, pengerusi Imam Masjid Syarifah Fatimah. Tuan Guru Ustaz Ahmad Abdullah dan ahli jawatan kuasa dan pegawai Masjid Syarifah Fatimah. Hadirin hadirat jamaah duha, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Seandainya manusia itu berfikir dia datang dari mana, dia berapa lama di sini, untuk apa dia di sini, lepas ni dia nak pergi ke mana, dia ingin mencari jawapan itu, maka kata filosof dari Greek Yunan, kata dia perlu waktu 500 tahun untuk memikirkan, mencari jawapan datang dari mana, sedang di mana, berapa lama, lepas ni kita nak pergi ke mana. Nak mencari jawapan tu perlu umur 500 tahun. Kerana Allah Ta'ala sayang pada kita, kita tak usah berfikir. Allah kasih jawapan dengan dia kirim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Maka dikirimlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tinggal terima saja. Dari Nabi turun ke sahabat, dari sahabat ke tabi'in, dari tabi'in ke tabi'in, dari tabi'in ke imam mazhab, ke murid-murid mereka, hingga sampailah ke guru-guru kita. Bahasa Farsinya ustaz, bahasa Urdunya guru. Orang India menyebut maha guru, sebab pengaruh Farsi dan pengaruh India masuk ke negeri Melayu, maka dua-dua dipakai. Ada tuan guru, ada ustaz. Kalau di Pulau Jawa, kiai. Kalau kami di Sumatera, tok guru, tuan guru. Kalau di Arab, syekh. Syekh ini dua. Pertama kerana berilmu, yang kedua kerana tua. Jadi kalau nampak tua kita panggil syekh. Syekh maknanya tua, orang yang dituakan. Lalu kemudian mereka lah mengajarkan kepada kita semua dari mana kita datang dan kemana kita akan balik. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita bukan di sini, ini bukan tempat kita. Kita ni pendatang. Saya datang dari Pulau Sumatera, datang ke Kedah, program tazkirah, malam tadi stadium, pagi ini di Masjid Syarifah Fatimah. Selepas ini akan kembali ke Pulau Pinang, terus balik ke Jakarta. Jadi hanya dunia ni persinggahan sekejap semata. Selepas itu wa inna ilaihi, kita akan balik raji'un, menghadap Allah. Berapa lama pula kita di sini? Tak kata pepatah orang Melayu, mumbang jatuh, kelapa pun jatuh. Kalau cakap Melayu tempat kami, mumbang tu kelapa yang muda busuk jatuh, namanya mumbang. Kalau kita tegak di bawah pokok kelapa, bukan cuma kelapa muda yang jatuh, mayangnya pun jatuh juga. Lalu kemudian selepas itu kita pun akan balik menghadap Allah Subhanahu wa taala. Yatsba'ul mayyita salasun, yang mengiring jenazah ke kubur hanya 3 sahaja. Yang pertama mal, harta, kereta, motosikal, semua, tapi hanya sampai tempat parking saja. Lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok, macam-macam orang meninggal dunia.
Datang ke dunia tak membawa apa-apa, pergi pun tak membawa apa-apa, tapi hisab kita boleh lama kerana apa-apa. Lalu kemudian yang kedua mengiringi maluhu ahluhu, isteri, anak, kawan, jiran, sahabat, kawan-kawan semua. Yarji'usnani, yang dua ni balik. Yang dua ni balik ke rumah. Wa yabqa wahidun, yang tinggal hanya satu sahaja. Wa amalu, amal itu sajalah. Langkah kaki dari rumah tadi ke Masjid Syarifah Fatimah, langkah pertama mengangkat, langkah pertama membersihkan dosa, langkah kedua mengangkat darjah. Mudah-mudahan sampai ke masjid ini bersihlah kita dari dosa-dosa kita semua. Selama di masjid ini pula kita nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Selama kita di sini dapat pahala i'tikaf. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, sekelompok orang duduk di rumah Allah. Yatsluna kitab Allah, dia tak ada kaji apa-apa, dia hanya membacakan ayat-ayat Allah, hadis-hadis Rasulullah, fatwa ulama. Wa yatadarasunahu fi bainahum, mengkaji isinya. Tiga. Yang pertama duduk, yang kedua baca, yang ketiga berfikir. Allah balas 4. Allah tak nak 3 balas 3, dia 3 balas 4, 4 balas 5. 3 yang kita buat ni Allah balas 4. Nazalat alaihimus sakinah, turun sakinah, ketenangan ke dalam hati. Maka bila ada nampak kawan, kita tengok ada kawan tertidur sedang mengaji, kita jangan marah, sebab hati dia sedang tenang. Ghasyiyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat kasih sayang Allah. Haffat bihimul malaikah, mereka dikelilingi malaikat-malaikat rahmat. Wa dzakarahumullahu fi man indah, mereka dibangga-banggakan malaikat, dibangga-banggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat. Apa kata Allah Ta'ala? Dulu manakala aku akan menciptakan manusia, semua kamu mengatakan ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Untuk apa engkau ciptakan mereka ya Allah? Yufsidu fiha, mereka hanya akan membuat kerosakan. Wa yasfikud dima, mereka akan menumpahkan darah. Tapi cuba tengok, mereka tak ada buat kerosakan, mereka tak menumpahkan darah, mereka berkumpul di rumahku, mereka berzikir menyebut aku, mereka membaca ayat-ayatku, menghafaz hadis-hadis nabiku. Maka mudah-mudahan majlis kita ini dibanggakan Allah Ta'ala kepada para malaikatnya, insyaAllah. Al-istiqamah khairun min alfi karamah. Istiqamah lebih baik daripada 1000 karamah. Kalau dia pada Nabi namanya mu'jizat, kalau dia kepada wali namanya karamah. Jadi dulu wali-wali itu ada Allah bagi khawariq lil adah, sesuatu yang tak pada kebiasaan. Maka kalau ada orang yang punya karamah, ada yang lebih mulia lagi. Apa dia? Istiqamah. Jangan terpukau melihat orang yatiru fil hawa, terbang di atas awan, yamshi alal ma', berjalan di atas air. Kalau nampak ada orang terbang di awan, berjalan di atas air, jangan tertipu, jangan terpukau. Kenapa? Kerana syaitan, iblis pun boleh melakukan itu. Tapi pandang pada istiqamah dia. Apalagi zaman sekarang, kalau terpukau, tertipu melihat orang terbang di atas awan, Superman dan boleh juga. Tapi pandanglah pada dia istiqamah, solat berjamaah ke masjid, istiqamah pada ikut tazkirah, mengkaji tafsir, hadis, fiqh, akidah. Istiqamah inilah yang dijanjikan Allah. Innal ladzina qalu rabbuna Allah, orang yang mengatakan Rabbku Allah, summa istaqamu, dia istiqamah. Kalau dia istiqamah, Allah balas 3. Selalunya bila kita tengok dalam Quran, buat 1 balas 2, buat 1 balas 3. Innal ladzina qalu rabbuna Allah, orang yang mengatakan Rabb saya Allah, summa istaqamu, kemudian dia istiqamah, Allah balas 3. Yang pertama, tatanazzalu alaihimul malaikah, turun malaikat. Apa kata malaikat berbisik ke dalam hati dia? Alla takhafu, jangan kau takut. Rupa-rupanya orang hidup ini takut. Yang sekolah takut tak boleh belajar universiti, yang universiti takut tak boleh kerja, yang kerja takut tak boleh nikah, yang nikah takut tak boleh punya anak, yang ada anak
takut, cemas, khawatir, gundah gulana, merasa ketakutan dalam hidup. Allah takhafu, kata malaikat, jangan kau takut. Yang kedua, wala tahzanu, jangan sedih. Penyakit manusia dari dulu sampai sekarang ni dua. Yang pertama takut, yang kedua sedih. Itu maka wali-wali Allah tu dibersihkan dari takut dan sedih. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mereka tak ada takut, tak ada sedih. Ustaz Somad ni adakah takut? Saya masih takut lagi. Adakah sedih? Masih ada sedih lagi. Apa beza takut dengan sedih? Takut itu pada masa hadapan, sedih itu pada masa lampau. Jangan terlampau takut pada masa hadapan, sebab dia belum terjadi. Jangan terlampau sedih pada masa lampau, sebab dia dah terjadi. Sesedih apapun kita, air mata darah pun kita menangis, dia dah lampau. Tapi jangan pula terlampau cemas. Nikmatilah hidup yang ada sekarang. Sebab yang lampau tak boleh balik, yang akan datang pun kita tak tahu. Untuk yang lampau, sedih kerana dosa, an-nadamu fil qalbi, menyesal dalam hati. Sedih kerana dosa, al-iqraru bil lisani, diucapkan dengan lidah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ma min muslimin yuznibu dzamban, ada silap, ada khilaf, ada salah, ada dosa, kemudian dia yatatahhar, mandi taubat. Selepas mandi taubat, summa yusalli rak'ataini, sembahyang sunat 2 rakaat, usalli sunnatat taubat raka'ataini lillahi ta'ala, summa yastaghfirullah, selepas itu dia minta ampun kepada Allah, illa ghafarallahu lah, maka diampunkan Allah dosanya. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang diampunkan Allah segala dosa-dosa kita. At-taibu minadz-dzambi kama la dzambalah. Orang yang bertaubat macam orang tak berdosa, bersih. Maka kata malaikat, Allah takhafu, jangan kau takut, wala tahzanu, jangan kau sedih. Selepas takutnya hilang, sedihnya tak ada lagi, hatinya kosong, datang malaikat berbisik, bisik yang ketiga, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, berbahagialah engkau mendapat syurga yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala. Ini bagi orang yang istiqamah. Istiqamah dalam la ilaha illallah, istiqamah dalam sembahyang fardu, istiqamah dalam sembahyang sunat, istiqamah dalam zikir, istiqamah dalam ibadah. Maka istiqamah ni tak boleh bersendirian. Kalau saya sendirian, ada masa iman full, ada masa iman setengah, ada masa iman sedang. Tapi kalau kita berjamaah, ada Syekh Ahmad, ada guru kita, ada Tok Imam, ada Tuan Asatiz, mereka akan ingatkan kita. Maka bunyi ayatnya dua, watawasau. Watawasau itu 2 orang. Bila saya lupa, Syekh ingatkan saya. Bila Syekh lupa, saya pula ingatkan. Maka bunyi ayatnya watawasau. Tawasau maknanya 2 orang. Kalau 1 orang, wasa Ibrahimu bani, Ibrahim berpesan kepada anaknya, tapi anak tak ada pesan pada ayah. Maka bunyi ayatnya wasa, 1 orang saja. Tapi kalau 2 orang yang saling berpesan, saling menasihati, saling membagi wasiat, watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab sahabat Nabi, Umar ibn al-Khattab khalifah yang kedua. Umar ibn al-Khattab orang yang bila dia masuk Islam, barulah orang Islam berani baca Quran dengan suara yang kuat. Dulu sebelum Umar bin Khattab masuk Islam, semua orang baca Quran suara pelan, tak berbunyi, takut dibunuh Abu Jahal, Abu Lahab. Tapi manakala Umar bin Khattab masuk Islam, mereka berani baca Quran kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi bila nampak ada kawan duduk kat masjid baca Quran pelan, itu dia takut ditangkap Abu Jahal, Abu Lahab. Bila Umar ibn al-Khattab masuk Islam, sebab dia pemenang Johan Gusti Musara'ah yang ada di Pasar Okaz yang diadakan oleh kafir Quraisy, semua Arab-Arab berkumpul, dan dialah orang yang paling hebat, Umar ibn al-Khattab. Apa kata Nabi kepada Umar bin Khattab? Ma salaka Umar fajjan qattu illa salaka syaitanu fajjan ghaira fajjika. Wahai Umar, kalau engkau lalu di suatu jalan,
maka syaitan akan lalu di jalan yang lain. Kalau Umar lalu di jalan ini, di lembah ini, syaitan tak lagi berani lalu di tempat itu sebab takut kepada Umar bin Khattab. Tapi manakala Nabi Muhammad SAW meninggal, Umar bin Khattab mencabut pedangnya. Kata Umar, siapa yang mengatakan Nabi Muhammad SAW mati, fa'adrib unuqahu, saya akan pancung kepalanya. Datang Abu Bakar Siddiq membacakan ayat, wa ma Muhammadun illa rasul. Muhammad bukan Tuhan, dia hanya seorang rasul. Qad khalat min qablihi rusul. Nabi-nabi sebelumnya meninggal, Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ilyas, Ilyasa, semua meninggal. Afa immata, kalau dia meninggal dunia, mati. Au qutila, atau dia dibunuh orang. In qalabtum ala aqabikum, apakah kamu akan berbalik kembali kepada agama kamu yang lama? Pedang Umar bin Khattab jatuh. Kenapa ayat itu dia lupa? Padahal Umar bin Khattab hafaz Quran. Umar bin Khattab menulis Al-Quran. Ada 40 orang sahabat Nabi Kutabul Wahyi yang menulis Quran. Satu daripadanya adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Rupa-rupanya kalau kita yang sedang kena ujian, kesusahan, kematian, sakit, ayat-ayat yang kita baca itu hilang. Orang lain yang mengingatkan kita. Bila ada jamaah yang meninggal anaknya sakit, meninggal suaminya, saya yang mengatakan, sabar, ini ujian daripada Allah. Tapi bila saya yang terkena, hilang ayat itu. Hadis itu pun hilang. Jamaah pula yang datang. Ustaz Abdul Somad, cuba tonton YouTube ni. Siapa ustaznya? Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share and comment. Kita ni manusia. Manusia ni diambil dari kata nasya. Nasya maknanya lupa. Lupa, tak ingat apa yang dicakapkan. Jangankan yang saya cakapkan malam tadi, yang saya cakapkan pukul 9 kurang suku tadi pun saya tak ingat. Tapi ada orang lain yang mengingatkan kita. Ada syekh, ada imam. Kita ni saling ingat mengingatkan. Bila kita lupa, diingatkan orang lain. Mari kita dengarkan tazkirah. Tazkirah maknanya mengingatkan. Apa kata Allah? Hazihi tazkirah. Inilah pengingat-ingat. Faman syaa dzakarah. Siapa yang ingin mengingat dan mengambil peringatan itu untuk mengingatkan kita balik. Kita di Islam ni diingatkan sehari 5 kali. Belum lagi matahari terbit sudah diingatkan. Hayyalas salah, belum terbit. Lalu kemudian ketika matahari tergelincir, zawal, lagi diingatkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Matahari condong, diingatkan lagi. Asyhadu an la ilaha illallah. Tenggelam matahari, diingatkan lagi. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Malam gelap, tak lagi nampak merah di tempat tenggelam matahari. Isya, diingatkan lagi. Ditambah 2 lagi. Matahari naik, duha, tengah malam. Wa minal laili. Allah tak minta semua malam. Wa minal laili, sebahagian kecil daripada malam. Fatahajjad, lawanlah tidur engkau. Fatahajjad bihi nafilatan lak, sebagai nafilah, amal tambahan. Amal pokoknya dah ada, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Tapi sebagai nafilah, amal tambahan. Asa ayyab'athaka rabbuka maqamam mahmuda. Mudah-mudahan dengan itu Allah menempatkan engkau di tempat maqamam mahmuda, di tempat yang terpuji, Jannatul Firdaus. Mudah-mudahan kita mendapatkan tempat yang terpuji itu insyaAllah. Idza sa'altumullaha fas'aluhul firdaus. Kalau kamu minta pada Allah, mintalah Firdaus. Tiba-tiba ada pula orang yang mengatakan ke saya, Ustaz Somad, ya, kata guru saya, tak boleh kita minta syurga. Sebab kalau kita minta syurga, berarti kita tidak ikhlas kerana Allah. Iya juga. Kita ni tengok Quran dan hadis. Apa kata Allah dalam Quran? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin. Mintalah ampunan dan surga. Allah menyuruh kita minta surga. Dalam hadis macam mana? Idza sa'altumullaha fas'aluhul firdaus.
Kalau kamu minta pada Allah, mintalah Firdaus. Macam mana pula amal Nabi? Ini rukun Yamani, ini Hajar Aswad. Antara rukun Yamani dan Hajar Aswad, Nabi mengajarkan doa, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Jadi kita memang ada guru, dan guru kita itu mengajarkan Al-Quran, mengajarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak mungkin guru kita menyesatkan kita. Jadi kalau Allah suruh kita minta surga, Nabi pun minta surga, kita pun minta surga. Yang surga itu datang dari Allah. Yang tak boleh itu minta surga kepada selain Allah. Sebab ada surga selain Allah? Tak ada. Surga kemusyrikan yang datang daripada Allah. Allah yang menjanjikan, alladzina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul jannah. Orang yang beriman dan beramal saleh dia masuk surga. Walladzina kafaru wa kadzdzabu biayatina ulaika ashabun nar. Orang yang mendustakan ayat kami, dia kufur dan ingkar, maka dia masuk neraka. Itu yang dijelaskan Allah, itu yang disampaikan oleh Rasulullah, disampaikan kepada sahabat-sahabat ketabiin, sampailah kepada guru-guru kita. Maka kita berguru kepada ulama. Syarat guru ada 3. Syarat pokok yang utama sekali. Yang pertama, akidahnya adalah akidah ahli sunnah wal jamaah yang disusun oleh Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Fiqahnya, fiqah kita, fiqah ahli sunnah wal jamaah, ada Imam Hanafi, ada Imam Maliki, ada Imam Syafi'i, ada Imam Hambali. Kita mengikut kepada Imam Syafi'i. Sedangkan tasawuf kita, akhlak kita, mengikut kepada Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Aqidah Imam Ash'ari, fiqh Imam Syafi'i, tasawuf Imam Al-Ghazali. Oh, saya tak nak ikut Imam Ash'ari, saya tak nak ikut Imam Syafi'i, saya tak nak ikut Imam Al-Ghazali. Lalu kamu ikut siapa? Saya ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam mana kita nak ikut Nabi, kita tak jumpa Nabi? Oh, saya hanya ikut kepada Nabi. Terus kalau kamu ambil hadis dari siapa? Dari Bukhari. Tapi katanya nak ikut Nabi, kenapa ambil hadis dari Bukhari? Ambil akidah dari Imam Ash'ari, ambil fiqh dari Imam Syafi'i, ambil tasawuf dari Imam Al-Ghazali. Kalau ambil hadis dari siapa? Dari Imam Bukhari. Imam Bukhari tak jumpa Nabi. Imam Bukhari meninggal tahun 256, Nabi meninggal tahun 11. Imam Bukhari pun tidak terus ke Nabi. Imam Bukhari dari gurunya namanya Abdullah bin Maslamah. Abdullah bin Maslamah ambil daripada Imam Malik. Imam Malik mengambil daripada Imam Abu Zinad. Abu Zinad belajar kepada Imam Al-A'raj. Al-A'raj belajar kepada Abu Hurairah. Abu Hurairah belajar kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita belajar ilmu bersilsilah. Belajar Al-Quran, kita juga belajar Al-Quran kepada siapa? Tidak kepada Nabi. Belajar Quran yang kita baca ni riwayat Imam Hafs daripada Imam Asim. Dan syekh kita, guru kita mengambil qiraat ini. Ada satu ma'had khas untuk mengambil qiraat. Qiraat Hafs, qiraat Warsh, qiraat Kumbul, qiraat Ibn Kathir, qiraat Qalun, diambil daripada imam-imam. 14 qiraat, 7 mutawatir, 10 masyhur, 14 yang 4 syaz. 7 mutawatir, yang 3 masyhur, 10 tambah 4 lagi syaz, semuanya 14, diambil daripada imam-imam semua. Kenapa kita tidak terus saja kepada Nabi? Kerana kita tidak berjumpa dengan Nabi. Sesungguhnya imam-imam ini semuanya bersanad bersambung kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Ustaz Abdul Samad bermazhab Syafi'i? Saya bermazhab Syafi'i sebab guru saya bermazhab Syafi'i. Seandainya saya lahir di Maghribi, mungkin saya akan bermazhab Maliki. Seandainya saya lahir di New Delhi, India, mungkin saya akan bermazhab Hanafi. Seandainya saya lahir di Baghdad, tempat meninggalnya Imam Hambali, mungkin saya akan bermazhab Hambali. Tetapi kerana kita di Asia Tenggara ini, dari mulai Patani, Moro, Singapura, Brunei Darussalam, Malaysia, Indonesia, kita ini majoritinya adalah bermazhab Syafi'i.
sebab imam-imam yang datang kepada kita ini mengikut daripada mazhab Syafi'i. Tapi kita tak menyalahkan Imam Malik. Kenapa? Karena Imam Syafi'i berguru kepada Imam Malik. Imam Malik pula pernah berdebat dengan Imam Hanafi. Imam Syafi'i tak berjumpa dengan Imam Hanafi, sebab Imam Hanafi meninggal tahun 150 di Kufah. Tahun 150 itu pula lah lahirnya Imam Syafi'i di Gaza. Imam Syafi'i lahir di negeri yang sekarang nak dirampas oleh Israel, laknatullah alaihim. Mudah-mudahan Allah menolong saudara-saudara kita di Palestin. Gaza diambil dari kata Gaza, disitulah tempat lahirnya Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Selepas dari Gaza, dia dibawa pindah oleh ibunya, dia anak yatim, ayah dia meninggal, dibawa oleh ibunya dari Gaza pindah ke Makkah. Di Makkah dia belajar kepada ulama ahli hadis namanya Imam Sufyan ibnu Uyainah. Ada satu lagi Sufyan, ada dua Sufyan. Satu Sufyan Ats-Tsauri, itu yang ada di Kufah, Irak. Itu jauh daripada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i tak jumpa dengan Imam Sufyan Ats-Tsauri. Yang dia jumpa adalah Imam Sufyan ibnu Uyainah. Selepas dia khatam daripada Imam Sufyan ibnu Uyainah, lalu Imam Syafi'i pindah dari kota Makkah, dia pun pergi ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Sampai di Madinah, dia berjumpa dengan gubernur Madinah, Amir Madinah. Dia minta dibawakan ke rumah Imam Malik, Imam Maliki, Imam Malik bin Anas, meninggal tahun 179. Kata Imam Syafi'i, wahai gubernur, tolong bawa saya ke rumah Imam Malik. Kata gubernur Madinah, andai engkau minta saya memindahkan bukit Uhud, lebih ringan bagi saya daripada menghadap Imam Malik bin Anas. Lalu kemudian Imam Syafi'i datang ke rumah Imam Malik bin Anas. Kemudian datanglah pelayan khadim daripada Imam Malik bin Anas mengatakan, kalau kamu nak berjumpa dengan Malik, maka bacalah dulu kitab Muwatta Imam Malik. Kitab hadis yang paling tua hari ini, lebih tua daripada Sahih Al-Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidzi, Sunan Nasai, Sunan Ibn Majah, Musnad Ahmad bin Hanbal. Kitab yang paling tua hari ini adalah Muwatta Imam Malik, yang ditulis Imam Malik wafat tahun 179 Hijrah. Lalu kemudian kata Imam Syafi'i, saya nak berjumpa dengan Malik. Kata Imam Maliki, bagi tahu kepada tamu yang ada di luar itu, bila dia nak jumpa belajar dengan saya, maka dia mesti baca dulu kitab saya, supaya dia boleh bercakap dengan saya, supaya dia faham apa yang saya cakapkan. Lalu kemudian kata Imam Syafi'i, sampaikan kepada Imam Malik bahawa semua isi Muwatta itu sudah ada di kepala saya. Lalu kemudian Imam Syafi'i pun belajar kepada Imam Malik. Selepas itu Imam Malik menengok murid ini sesuatu yang luar biasa, maka dia katakan kepada Imam Syafi'i, wahai Syafi'i, ini ada beberapa keping uang emas, pergilah engkau cari guru yang lebih alim daripada saya. Maka Imam Syafi'i pun pergi ke Yaman. Dari Yaman dia pergi ke Irak. Di Irak dia berjumpa dengan murid-murid Imam Hanafi. Di Kufah dia belajar kepada murid-murid Imam Hanafi. Selepas itu dia meneruskan perjalanan ke Mesir. Di Mesir dia tahun 200, wafat tahun 204. Makamnya di Kahirah. Mudah-mudahan panjang umur, sihat badan, kita boleh sampai ke Mesir, berziarah ke makam Imam Syafi'i insyaAllah. Lahir tahun 150, wafat tahun 204. Umurnya hanya 54 tahun sahaja, tak sampai macam umur Nabi. Kalau diikut umur Imam Syafi'i 54 tahun, tapi nama Syafi'i di dunia ni, di setiap negeri, di setiap kampung pasti ada nama orang Syafi'i. Begitulah cintanya orang kepada Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Apakah semua orang sayang kepada Imam Syafi'i? Tak. Ada hadis bunyinya, sayati rajulun min ummati adarru min iblis ismuhu Muhammad bin Idris. Akan datang seorang lelaki dari umatku, dia lebih mudarat daripada iblis, namanya Muhammad bin Idris. Itu adalah Imam Syafi'i. Akan datang seorang lelaki nanti di akhir zaman, dia lebih memudaratkan, lebih berbahaya daripada iblis, namanya Muhammad bin Idris. Siapa yang membuat hadis itu? Hadis itu hadis palsu. Yang membuat itu adalah orang yang benci kepada Imam Syafi'i. Kalau orang yang selevel Imam Syafi'i pun masih ada pembencinya,
apatah lagi kita yang bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Maka kata Imam Syafi'i, man zanna annahu salima min alsinatin nas fa huwa majnun. Siapa yang menyangka bahwa dirinya selamat daripada lidah manusia, maka dia gila. Tak ada manusia ni yang lepas daripada lidah manusia. Kalau zaman dulu lidah manusia, kalau zaman sekarang tangan manusia. Sebab dia tulis di grup WhatsApp, dia tulis di Facebook, dia komen di Instagram. Siapa yang menyangka dirinya akan selamat daripada komen manusia, maka dia gila. Manusia ini jangankan Imam Syafi'i, Nabi Muhammad SAW pun, apa kata mereka tentang Nabi Muhammad? Majnun, gila. Sahir, tukang sihir. Asatirul awalin, dongeng nenek moyang masa lampau. Rajulun mashur, orang yang kena sihir. Itu ucapan mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalah lagi kepada kita? Allah Ta'ala pun, apa kata mereka tentang Allah? Wa qalatil yahudu yadullahi maghlulah. Orang Yahudi mengatakan tangan Allah terbelenggu, terikat ke belakang. Wa qalatin nasara al-masih ibnullah. Al-masih kata mereka anak Allah. Wa qalatil yahudu uzairun ibnullah. Mereka mengatakan Uzair anak Allah. Mereka mengatakan Al-Masih anak Allah. Mereka mengatakan tangan Allah terbelenggu. Maka datanglah Nabi Muhammad SAW membantah semua ini. Qul huwallahu ahad, esa, tunggal, tak berbilang. Allahus samad, meminta hanya kepada dia sahaja. Lam yalid, dia tak beranak. Walam yulad, dan dia tidak dilahirkan. Dan tidak ada satu pun yang selevel dengan dia. Walam yakullahu kufuwan ahad. Jadi bila kita baca biografi para ulama, kita kenal dengan ulama, dan guru-guru kita mengajarkan. Dari mana kita belajar? Dari Nabi SAW. Dari Nabi turun kepada siapa? Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Talha, Zubair, Aisyah, Abdurrahman bin Auf, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Zubair ibn al-Awwam, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Amr bin As, Abdullah bin Mas'ud. Lalu kemudian turun kepada sahabat-sahabat. Abdullah bin Abbas punya murid lagi. Ada nama muridnya Mujahid, ada namanya Makhul, ada namanya Ad-Dhahhak, ada namanya Qatadah. Lalu kemudian dari murid-murid ini turun, itulah kepada tabi'in, Imam Al-Hasan Al-Basri. Ini kemudian sampailah kepada imam-imam mazhab. Sebenarnya imam mazhab selain daripada imam yang empat ini banyak. Ada mazhab Imam Al-Auza'i, ada mazhab Imam Al-Laits Ibnu Sa'ad, macam-macam mazhab. Ada mazhab Imam Sufyan Ibnu Uyainah, ada mazhab Imam Sufyan Ats-Tsauri. Tapi kenapa mereka yang kita kenal masyhur hanya empat saja? Sebab mereka murid-murid dia tidak mencatatkan, tidak menuliskan dalam buku, sehingga mazhabnya itu hilang. Berbeza dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i amat sangat beruntung sebab dia punya murid-murid yang luar biasa. Ada murid dia namanya Imam Al-Buwaiti, ada namanya Imam Al-Muzani, ada namanya Imam Rabi' Al-Muradi. Imam Syafi'i memanggil Imam Rabi', "Ta'al ya Rabi', sini sekejap wahai Rabi'." Ada apa Imam Syafi'i? Tulis Ar-Risalah. Risalah bahasa kitanya surat. Lalu kemudian Imam Rabi' menulis semua cakap dari murid Imam Syafi'i itu ditulis Imam Rabi'. Dia tulis, jadilah satu kitab usul fiqh yang paling tua di dunia. Itulah dia kitab Ar-Risalah. Lalu kemudian Imam Syafi'i bercakap lagi, ditulis oleh Imam Al-Muzani, ditulis oleh Imam Al-Buwaiti. Itulah dia kitab fiqh yang berjudul kitab Al-Um. Artinya ibu, induk dari segala fiqh. Itulah dia. Maka murid-murid ini amat sangat penting. Murid zaman dulu kata ulama-ulama, al-ilmu saydun, ilmu itu macam binatang yang kita buru. Bila kita menangkap rusa, bila kita dah tangkap dia, kita mesti ikat. Qayyid suyudaka bil hibalil wathiqah. Ikat dia dengan tali yang kuat. Al-ilmu saydun, ilmu itu macam binatang buruan yang cepat lepas. Wal kitabatu qayduhu, dan talinya adalah menulis. Zaman dulu orang menulis. Zaman sekarang tak perlu lagi ditulis, sebab kita dah ditolong orang Jepun. Datang Jepun menolong kita, datang orang Amerika menolong kita. Dia bagi kita untuk ingat 5. Ada TikTok, ada Instagram, ada WhatsApp, ada YouTube, ada macam-macam. Tapi kita tak boleh belajar terus ke YouTube, sebab AI dia hanya mengumpulkan maklumat saja.
Dia hanya boleh mengumpulkan maklumat, tapi dia tak boleh membezakan mana Syiah, mana Khawarij, mana Mu'tazilah, mana Qadariyah, mana Ahli Sunnah wal Jamaah. Bila kita tanya, dia tahu segalanya. Tapi dia tidak boleh membezakan mana hak, mana batil, mana betul, mana batil, mana betul, mana salah. Yang semuanya sama di hadapan dia. Makanya kalau ada orang sekarang tidak belajar ke guru, man la syaikha lahu fasyaitanu syaikhuhu. Siapa yang tak berguru, maka syaitanlah gurunya. Maka tak boleh kita bertanya, apakah kalau kita belajar itu kita mesti berjumpa dengan guru kita? Tidak disyaratkan mesti berjumpa. Yang penting manusianya ada. Kalaupun kita tak jumpa, kita tengok saja ada dia dan dia ahli sunnah wal jamaah, maka kita benar untuk belajar dengan dia. Saya bertanya kepada Syekh Abdul Mun'im bin Abdul Aziz bin Siddiq Al-Ghumari, Syekh, apa hukumnya kalau ada orang buat majlis khatam Sahih Al-Bukhari? Misalkan kita buat di Masjid Syarifah Fatimah ni ada khatam baca Sahih Bukhari dan acaranya live streaming. Lalu kemudian saya di Riau ikut mendengarkan. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id haddatsana sampai kepada Nabi. Lalu saya katakan, sami'tu, saya mendengar. Kata beliau, kalau ulamanya benar, majlisnya benar dan dia ikut, maka dia boleh meriwayatkan itu. Sama macam orang yang meriwayatkan hadis dari balik dinding. Ada tabir, ada tirai, ada satir, kemudian orang mendengar. Selama dia majlisnya benar, imamnya benar. Jadi syaratnya adalah bahwa ulama kita itu ahli sunnah wal jamaah, bukan Syiah, bukan Khawarij, bukan Mu'tazilah, bukan Qadariyah, bukan Jabariyah, tapi dia adalah ahli sunnah wal jamaah. Alhamdulillah kita dijaga dengan ahli sunnah wal jamaah. Kita belajar kepada guru-guru kita. Adapun berguru kepada orang yang kita tak tahu asal usulnya, dari mana ilmunya, daripada sanad ilmunya, maka dikhawatirkan akan jatuh. Itulah pentingnya kita ke masjid. Di masjid kita berjumpa, menengok macam mana dia sembahyang mengangkat tangan, mendengar imam macam mana membunyikan Al-Fatihah. La salata, tidak sah sembahyang liman lam yaqra' bi Fatihatil Kitab, bagi orang yang tidak membaca Al-Fatihah. Macam mana bunyi dia membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim? Macam mana dia duduk tasyahud? Itu nampak waktu dia sembahyang tahiyatul masjid, waktu dia sembahyang qabliyah, waktu dia solat ba'diyah. Maka kita bawa anak, kita bawa kawan, kita bawa sahabat. Masjid kita dah cantik, ada semuanya, pentadbirannya elok, maka kita tinggal membawa saja. Kalau kita tinggal di negeri yang minoriti Muslim, betapa susahnya saudara-saudara kita. Nak sembahyang payah, nak mengaji payah, tapi kita alhamdulillah. Maka ketika ditanya Allah Subhanahu wa taala, "Kenapa kamu tidak ke masjid? Kenapa tidak membawa anak, istri, kawan, sahabat, jiran ke masjid?" Maka kalau ada orang yang belum ke masjid, yang salah itu sesungguhnya bukan dia, tapi yang salah adalah kita. Kenapa kita tidak mengajak mereka ke masjid? Ada orang yang mungkin dia bukan ulama, dia bukan habib, dia bukan ustaz, dia tidak profesor, tapi boleh jadi pahala dia lebih besar dari pahala Ustaz Abdul Somad. Kenapa? Karena Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah pada orang yang dah masuk masjid. Tapi ada orang yang dia datang rumah ke rumah, sambil dia sembang-sembang kedai kopi, kemudian dia bercakap, kita ni nanti akan mati. Cakap dia tak banyak, cakap dia hanya sepatah dua patah kata saja, kita ni akan mati. Tapi kata yang keluar dari hati akan masuk ke dalam hati. Orang berfikir di tengah jalan, kita ni akan mati, betul juga. Lalu kemudian dia belokkan motosikal dia ke masjid. Itulah kata Nabi, ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan, satu orang dapat hidayah kerana mulutmu, khairum minad dunya wa ma fiha, lebih baik daripada dunia dan seisinya. Lalu orang pun mengatakan, oh, Masjid Syarifah Fatimah orang ramai. Ustaz Abdul Somad tak ada ajak orang ke masjid. Orang dah duduk di masjid, dah duduk tenang, baru Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah. Tapi ada orang-orang yang dia bukan ulama, dia manusia biasa, tapi cakapnya menyentuh sampai ke hati. Betul kata ulama, yang dari hati ke hati juga sampainya. Kalau yang di mulut hanya sampai ke mulut saja. Jadi puan-tuan semua, hadirin hadirat, bila yang saya sampaikan ini sampai ke hati, itu maknanya saya bercakap dari hati.
Tapi bila hanya sampai di mulut, berarti saya ini bercakap hanya sampai di mulut, namanya MLM, multi level marketing. Makanya kita diajarkan Nabi kata Nabi 4, Allahumma inna na'udzubika minal arba'. Apa dia? Min ilmin la yanfa'. Ilmu yang tak ada guna. Kalaulah setakat hanya ilmu, maka ilmu yang paling banyak adalah Syekh Google.com. Ilmu yang paling banyak adalah Tuan Guru YouTube.com. Dialah yang paling banyak ilmu, tapi tak ada manfaatnya. Kenapa? Karena tak ada amal. Min ilmin la yanfa'. Yang kedua, wa min qalbin la yakhsha. Hati yang tak ada takut. Tak ada rasa takut sikit pun kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya khatib Jumat bila naik ke atas mimbar, apa pesan khatib? Ittaqullah. Takutlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi mengajarkan doa, Allahumma qasim lana min khasyatika ma yahulu bainana wa baina ma'asik. Ya Allah, tanamkan ke dalam hati saya rasa takut yang membuat saya tak jadi berbuat dosa. Ini dosa, ini kita. Kita dengan dosa ini sekarang hanya setipis kulit bawang. Orang Melayu selalu mengumpamakan tipis itu setipis kulit bawang, karena bawang sangat tipis. Begitulah beza kita dengan dosa. Zaman dulu orang kalau ingin berjudi, kalau ada orang dulu ingin buat judi, dia mesti cari kawan dulu. Kalau zaman dulu orang ingin nak cari duit, nak pinjam duit utang, dia mesti cari orang dulu, jiran dia ke kawan dia. Zaman sekarang tak perlu. Dia kunci pintu, dia tutup tingkap, dia boleh main judi. Apa namanya? Judi online. Dia boleh pinjam duit, dia ambil gambar IC, dia ambil gambar pasport, dia boleh pinjam online. Judi online, zina online, chat online, tapi nerakanya offline. Maka kita selalu minta 7 kali, Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Fitnah akhir zaman ini, tapi rasa-rasanya fitnah akhir zaman ini hanya 20 tahun kebelakangan ini. Saya masih ingat lagi sampai ke Kaherah tahun 98. Syekh Ahmad sampai ke Kaherah tahun 79. Saya lahir 77. Saya umur 2 tahun, Syekh Ahmad dah ke Kaherah. Saya sampai tahun 98 pergi ke tepi Sungai Nil ambil gambar. Selepas ambil gambar, cuci dulu gambar ni. Cetak gambar, print, dah jadi gambar, baru masuk envelope, baru kirim pos. 2 minggu baru sampai Pekanbaru Riau. Selepas itu baru mak ayah balas balik. Lupa cerita yang lama, baru datang balasan. Itu hanya baru 27 tahun lepas. Sekarang bila budak-budak ni dah sampai ke Kaherah, dia ambil gambar, dia send, sampai. Kita dah tahu cerita, semua mudah. Apa maknanya? Dunia ni makin mudah, makin cepat. Ingat, mudah kirim gambar, mudah kirim berita, mudah juga masuk neraka jahanam. Maka kalau kita tak pandai-pandai bersiasat dengan dunia ni, na'udzubillah. Dulu orang tak kenal ulama, sebab dia tak tahu. Bila dia tak ke masjid, dia tak kenal ulama. Ada seorang ulama namanya Imam Sufyan Ats-Tsauri. Imam Sufyan Ats-Tsauri ini imam yang zuhud, meninggalkan dunia. Imam Malik imam yang kaya. Imam Malik kaya, dia ada kereta kencana, dia duduk di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Imam Sufyan Ats-Tsauri berada di Kufah. Dia kirim surat, wahai Imam Malik, kita ni ulama, kita mesti hidup zuhud, tapi kenapa engkau kaya raya, engkau ada kereta yang mahal? Lalu kemudian Imam Malik membalas surat Imam Sufyan Ats-Tsauri, memang saya ada kereta, tapi saya tak pernah pakai sekalipun, kerana saya malu bila saya guna kereta, sedangkan di bawah tanah ni ada jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka saling mengingatkan, wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr. Imam Sufyan Ats-Tsauri nak pergi haji dari Iraq. Macam mana cara dia pergi haji? Zaman itu bila nak pergi haji free, kita register ke kafilah. Kafilah ni ada rombongan. Maka Imam Sufyan Ats-Tsauri pun datang kepada kafilah. Tuan kafilah, saya nak ikut rombongan pergi haji. Apa yang boleh saya buat? Kata kafilah, kamu boleh masak. Boleh.
Kalau begitu kamu jadi tukang masak koki. Sebab orang dulu tak tahu. Beza dengan sekarang. Sekarang orang yang tak ke masjid, tak pernah pengajian pun dia tahu ustaz. Sebab apa? Sebab dia tengok di Instagram, dia tengok gambar. Orang ni tak tahu bahwa ini Imam Sufyan Ats-Tsauri. Masa di perjalanan rupa-rupanya dia memasak. Dia ulama, dia baca kitab, dia tak pandai memasak. Selepas itu dia tengok rupanya masakan ini rentung, hitam. Ketua kafilah marah, dia tempeleng, dia tampar itu Imam Sufyan Ats-Tsauri. Kata Imam Sufyan Ats-Tsauri, aku sembahyang, aku berzikir, aku baca Quran. Orang bertanya kepada Imam Sufyan Ats-Tsauri, bila engkau merasakan paling dekat dengan Allah? Ketika dipukul orang, disitulah paling dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab kita bila dihormati orang, disanjung orang, dimuliakan orang, kita rasa tinggi. Tapi bila kita dihinakan orang, disitulah kita rasa kita tak ada apa-apa, kita tak ada daya upaya. Begitu rupanya ulama dulu untuk menjatuhkan dirinya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kemudian sampai ke Makkah. Sampai di Makkah mereka tawaf. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Pengetua kafilah ni terkejut. Ramai betul orang yang mengerumuni dia, berkumpul sekeliling dia. Maka ketua kafilah ni pun ingin, siapa agaknya orang yang ramai betul jamaah dia ni? Tengok, rupanya orang yang dia tempeleng. Dia tanya, siapa orang ini? Mereka menjawab, itulah dia ulama besar Imam Sufyan Ats-Tsauri, imam daripada mazhab Tsauri. Lalu kemudian pengetua kafilah pun datang minta maaf. Wahai tuan, maafkan saya sebab saya salah. Apa jawab Imam Sufyan Ats-Tsauri? Engkau tak salah, sebab orang yang memasak rentung memang layak untuk ditempeleng. Begitulah mereka dulu, bersih tangannya, bersih hatinya untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ada rasa takut dalam hati. Min ilmin la yanfa'. Apa tanda ilmu tak ada bermanfaat? Wa min qalbin la yakhsha'. Tak ada takut. Apa tanda hati yang tak takut? Wa min nafsin la tashma'. Nafsu tak pernah kenyang. Kurang. Lau kana li ibni Adam wadiyan min dhahab. Seandainya manusia ini ada lembah dari emas, ini gunung, ini bukit, ada lembah isinya emas semua, dia tak akan pernah kenyang. Walan tamla fahu illa turab. Sampai mulutnya disumbat tanah, barulah dia berkata cukup. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Sampai dikubur, barulah dia berkata enough, barulah dia berkata kafaitu, cukup. Barulah dia berkata cukup. Tapi pada saat itu penyesalan tak lagi bermakna. Apa tanda ilmu tak bermanfaat? Hati tak takut. Apa tanda hati tak takut? Perut, mulut tak pernah kenyang. Apa tanda tak kenyang? Wa min du'ain la yusma'. Doa tak dikabulkan Allah, tak didengarkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini empat ini berjalan seiring. Awal ni akan menjadi efek pada 2, 3, 4. Kenapa doa tak dikabulkan? Kerana nafsu tak pernah kenyang. Kenapa nafsu tak pernah kenyang? Kerana hati tak takut. Kenapa hati tak takut? Kerana ilmu tak bermanfaat. Jadi mudah-mudahan ilmu yang kita bahaskan duha ini bermanfaat. Hati kita takut pada Allah, nafsu kita pun. Macam mana tanda nafsu itu cukup? Tangan membagi, merasa yang dibagi ini bukan punya kita, tapi yang kita bagi ini adalah punya Allah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kalau kita bagi berapapun yang kita bagi, itu bukan punya saya, itu punya Allah. Yang Allah bagi ke kita sekejap, selepas itu Allah ingin tengok uji kita. Orang diuji dengan sakit, sabar. Orang diuji dengan miskin, sabar. Tapi diuji dengan harta, disitulah dia tak sabar. Sabar ini selalu orang memahami sabar itu adalah sabar, padahal sabar itu ada beberapa level. Sabar yang paling rendah, sabar waktu sakit, sabar waktu susah, sabar waktu bankrupt, sabar waktu tua, sabar. Tapi ada sabar yang paling tinggi adalah ketika kita mampu dan kita sabar untuk memberikan harta di jalan Allah. Siapa yang membina Masjid Syarifah Fatimah sehingga cantik besar, ini orang-orang yang sabar. Siapa dia? Al-Qayyis. Siapa Al-Qayyis itu ya Rasulullah? Mandana nafsahu. Dia boleh menekan hawa nafsunya. Wa amila lima ba'dal maut. Yang dia pikirkan adalah bagaimana dia beramal selepas kematian nanti tetap mengalir. Walaupun dia sudah meninggal dimakan tanah,
tapi tetap mengalir amal sebagai amal jariah. Jadi kita dah selesai, dah finish, tapi program-program kita sekarang ni kita bulan Muharram, Safar, dah masuk awal Safar, maka bulan hadapan dah masuk bulan Maulidur Rasul, Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk itu nanti ada festival mahabbah Rasulullah SAW, maka kita perlukan perlancaran tabung sumbangan untuk supaya program-program maulid itu nanti. Kami di Riau membuat, saya dah minta satu hari kami buat namanya Maulid Arba'in. Arba' itu 4, Arba'in 40 malam, 40 malam keliling kampung. Anak saya minta satu di pondok Ma'had Az-Zahra, kita buat maulid. Apa maulid ini? Kenapa kita nak buat maulid? Kita nak ingatkan anak-anak kita. Mungkin ayah ibunya, atuknya sudah tahu tentang Nabi, tapi anak-anak kita tak tahu tentang Nabi. Maka cara mengingatkan mereka adalah dengan membuat majlis-majlis maulid. Maulid Nabi tak boleh kita jelaskan dalam 1 jam. 60 menit menjelaskan 63 tahun. Tak ada satu pun orang yang boleh menjelaskan 63 tahun dalam 60 menit. Kalau ada ustaz yang mengatakan saya boleh menjelaskan 63 tahun dalam 60 menit, bahasa Arabnya mustahilun. Mustahil, impossible. Makanya bila siapapun yang buat maulid, kita datang saja. Tuan guru ni buat maulid, datang. Tuan syekh ni buat maulid, datang. Di masjid ini kita buat maulid, datang. Sebab ada ilmu-ilmu dia macam puzzle. Dia macam puzzle, maulid ini, maulid ni, maulid ni, maulid ni, kita campurkan lagi, dia akan jadi syakhsiah kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang lelaki namanya Abdul Uzza. Jangan buat nama anak Abdul Uzza. Abdul artinya hamba, Uzza berhala, Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham. Kalau nak bagi nama anak, elok Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Somad. Yang bagi Abdul Uzza. Nama lelaki ini Abdul Uzza. Dia hamba Abdul Uzza. Abdul Uzza ni punya seorang budak, hamba sahaya, namanya Suwaibah. Dia panggillah budaknya, wahai Suwaibah, ta'ali, kemari. Ada apa Tuan Abdul Uzza? Tolong engkau jaga adik ipar saya. Dia sedang hamil. Nanti dia akan melahirkan anak. Bila dia sudah melahirkan anak, bagi tahu saya. Baiklah Tuan Abdul Uzza. Lalu Suwaibah tadi pun datanglah menjaga adik perempuannya tadi. Selepas itu datanglah masa melahirkan, lahirlah anak. Datanglah Suwaibah membagi kabar. Wahai Tuan Abdul Uzza, ya, adik ipar perempuan engkau sudah melahirkan anak. Lelaki ke perempuan? Masa itu kalau lahir anak perempuan, kubur hidup-hidup. Sebab dia buat malu saja. Lelaki Tuan, dia senang betul. Adik dia sudah meninggal. Sekarang inilah anak kemanakan dia yang akan melanjutkan nasab keturunan mereka. Oh, saya senang. Sebab engkau yang memberikan kabar bahagia ini. Anti hurrah. Malam ini engkau tidak lagi menjadi budak hamba sahaya. Engkau menjadi orang yang bebas merdeka, wahai Suwaibah. Inilah orang yang paling besar infak sedekahnya untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang ni sangat handsome. Handsome, orang dulu kalau dia handsome, orang Arab ni suka menengok api yang menyala. Maka kalau ada orang yang handsome, dia sebut dengan Abu Lahab. Abu bapa, ayah, Lahab api yang menyala-nyala. Pakai ba, lahab. Kalau pakai pi, lahab, itu maksudnya kenyang makan sedap. Abu Lahab. Nama dia Abdul Uzza, tapi sebab dia handsome, mereka sebut dia dengan Abu Lahab. Maka kalau ada jamaah kawan jiran kita yang handsome tapi tak sembahyang, panggillah dia Abu Lahab. Jadi orang yang pertama paling banyak bersedekah untuk Nabi Muhammad SAW adalah Abu Lahab. Kenapa? Kambing ada yang lebih mahal. Biral ada yang lebih mahal. Lembu ada yang lebih mahal. Kerbau ada yang lebih mahal. Unta ada yang lebih mahal. Budak lebih mahal daripada unta. Dan yang bersedekah budak waktu Nabi lahir adalah Abu Lahab. Abu Lahab masuk neraka. Satu surah khas untuk Abu Lahab. Tabbat yada abi lahabin wa tabb, ma aghna anhu maluhu
wa ma kasab sayasla naran dzata lahab wa mar'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Abu Lahab punya saudara kandung namanya Abbas. Abbas bin Abdul Muttalib, Abdullah bin Abdul Muttalib, Abu Talib bin Abdul Muttalib, Abbas bin Abdul Muttalib, Abu Lahab bin Abdul Muttalib, Hamzah bin Abdul Muttalib. Mereka adik-beradik 10 lelaki. Abbas bermimpi berjumpa dengan Abu Lahab. Lalu Abbas bertanya, wahai saudaraku Abu Lahab, ya, engkau masuk neraka, tabat syada abi lahabi wa tab. Kisah ini ada dalam Sahih Al-Bukhari. Engkau masuk neraka, iya. Macam mana engkau dalam neraka? Kata Abu Lahab, saya masuk neraka, khuffifa alayya fi kulli isnain, tapi azab saya diringankan setiap hari Isnin. Li'itaqi Suwaibah, kerana saya membebaskan Suwaibah pada saat lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian bersyairlah Al-Hafiz Al-Maqdisi. Al-Hafiz, orang kalau disebut Al-Hafiz maknanya dia hafaz 300.000 hadis. Al-Hafiz bersyairlah dia. Apa kata Al-Hafiz Al-Maqdisi? Idza kana hadza kafiran jaa dhammuhu tabbat yadahu fil jahimi mukhlida ata annahu fi kulli yawmil itsnaini abada yukhaffaf anhu al-'adzabu mahsururan bi ahmada fakaifa billadzi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Idza kana hadza kafiran jaa dhammuhu, kalau si kafir Abu Lahab ini yang masuk neraka jahanam, tabat yadahu fil jahimi mukhlida, kekal dia dalam neraka jahanam. Ata annahu fi kulli yawmin itsnaini abada, diringankan azabnya setiap hari Isnin. Yukhaffaf anhul azabu masruran bi ahmada, kerana dia senang menyambut kelahiran Muhammad SAW. Fa kaifa billadzi tula umrihi, bagaimana dengan orang yang seumur hidupnya bi ahmada masruran wa mata muwahhida, senang menyambut kelahiran Nabi Muhammad dan mati dalam keadaan bertauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada nanti jamaah Masjid Syarifah Fatimah yang bersedekah seekor lembu pada saat Maulid Nabi, itu masih di bawah sedekah Abu Lahab. Yang membezakan kita dengan Abu Lahab bukan lembunya, apanya? Ikhlasnya. Jadi kalau kita ikhlas, itu sajalah yang membuat kita lebih daripada Abu Lahab. Tapi kalau sudahlah sikit, tak pula ikhlas, lebih parah daripada Abu Lahab. Yang menolong kita bukan lembu kita, bukan kerbau kita. Yang menolong kita adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kerana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itulah maka dia menjadi besar. Rubba amalin saghirin yukabbiruhun niyah, berapa banyak amal yang kecil tapi besar kerana niat yang baik. Jadi kita niat dari sekarang. Saya sampai tak sampai umur saya dah minta satu malam untuk maulid di Pondok Mahat Az-Zahra Riau. Saya minta Habib Muhammad Haidar bin Syihab, nanti kami baca Simtud Durar. Selepas baca Simtud Durar, nanti ada tazkirah dari ulama, bawa anak, kawan, sahabat, jiran, semua keluarga. Supaya apa? Untuk mengingatkan umat ini lagi. Kalau tidak nanti mereka lupa, mereka tak ingat. Sebab yang mereka tengok tiap-tiap hari adalah apa yang ada. Mereka tengok artis ke, pelakon ke, semua mereka tengok tiap-tiap hari. Maka maklumat-maklumat. Kalau ada orang yang menyalahkan social media, itu TikTok tu isinya tak ada elok semua ustaz. Isinya dua saja, ulat pinang dengan ulat sagu. Sebab kita tak isi dia. Cuba kalau kita isi dengan yang baik-baik. Jamaah yang ada di Kedah, saya datang sesekali di Kedah. Kenapa orang kenal dengan Ustaz Abdul Somad? Sebab YouTube. Jadi dia macam pisau. Pisau ni kalau kita guna untuk yang baik, dia jadi baik. Kalau kita guna untuk tak baik, tak baik. Maka ambil nanti di mana pun maulid, ambil gambar tentang berselawat, ambil macam malam tadi syiar, supaya orang tahu semua inilah dakwah Islam, inilah negeri Darul Aman, inilah dia orang-orang yang cintakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka setiap maulid posting semua. Sekarang orang takut riak. Kenapa awak tak ada posting gambar? Saya takut riak. Kenapa awak tak pernah nampak ke masjid? Saya takut riak. Bila tanya bini dia, rupa di kamar pun tak sembahyang juga.
Kenapa tak sembahyang? Takut riya. Jadi sembahyang di hati saja cukup. Kalau ada puan suaminya yang bercakap begitu, dia kata sembahyang cukup di hati, jangan marah. Nanti pukul 12, pukul 1, bila dia tanya makan, mana makan kita, bagi tahu, makan di hati saja. Kita ni ada zahir, ada batin. Zahirnya tegak, mengangkat takbiratul ihram. Suaranya zahir, bismillahirrahmanirrahim. Zikir zahir, doa zahir. Tarkul amal li ajlin nas, riya. Kenapa awak tak ada buat maulid? Tarkul amal li ajlin nas, riya. Tak jadi beramal kerana takut dipuji orang, riya. Duit 1.000 ringgit sudah dipegang untuk bagi sumbangan festival maulid Muharram, mahabbah. Lalu kemudian bila dia nak masukkan ke dalam box, tak jadi. Bila ditanya, kenapa awak tak masukkan? Saya takut riya. Tarkul amal li ajlin nas, riya. Tak jadi beramal kerana takut dipuji orang, riya. Tapi ada pula orang sengaja dia masukkan pelan-pelan dan dia minta kawan dia ambil gambar. Cuma ambil gambar. Wal amal li ajlin nas syirik. Tak jadi beramal kerana takut dipuji orang, riya. Beramal kerana ingin dipuji orang, syirik. Jadi yang betul macam mana? Luruskan niat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasamtu billah, la haula wala quwata illa billah. Serahkan pada Allah, maka kata-kata kepada Allah, illa man rahimah rabbi, kecuali orang yang sayang kepada aku, ya Allah tolong diriku supaya aku tidak riya. Saya kalau berfikir tentang riya, maka saya tak akan bagi tazkirah. Tapi saya berfikir bismillahirrahmanirrahim, kita mesti sampaikan dakwah ini. Kalaupun ada dalam hati, kita minta ampun pada Allah. Andailah amal saya ini hilang, andai amal-amal tazkirah saya ini hilang, sebablah diambil oleh viewer, follower dan subscriber. Tapi saya masih yakin Allah pasti tolong saya, karena doa syekh, doa tuan imam, doa jamaah yang tulus ikhlas karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka pasti doakan saya, ya Allah sehatkan Ustaz Abdul Somad, matikan dia husnul khatimah, masukkan dia ke dalam syurga Allah. Doa an zahril ghaib, doa malam tadi. Bila landing semalam, saya tengok tanah semua basah, rupanya hujan. Bila petang malam tadi nak pergi ke stadium, saya tengok kaca kereta ada hujan. Ya Allah, rupanya doa orang ramai, tak ada satu pun hujan yang turun. Begitulah Allah menjaga. Kadang kita ni selamat bukan kerana doa kita, tapi kerana doa orang lain. Dengan maulid beramai-ramai, berkumpul, ini adalah bukti cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi saya mula pukul 9 kurang suku, sekarang 10:60. Apa yang kita kaji ini mudah-mudahan menjadi rahmat bagi kita semua, bertambah amal ibadah kita, menjadi orang yang ikhlas, keluarga kita semua dibagi sakinah mawaddah warahmah, anak keturunan kita soleh dan solihah, kita semua mati dalam keadaan husnul khatimah. Sebagaimana duha ini kita berjumpa di Masjid Syarifah Fatimah, nanti dikumpulkan Allah pula kita dalam surga Jannatul Firdaus insyaallah. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya tutup dengan pantun penutup, menangkap puyuh di Bukit Selasi. Thank you dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usia mulai berhenti, amal jariah terus mengalir walau sudah mati. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, ibu, abang, kakak, adik, sahabat jamaah dimanapun berada, ma'akal tafa'afnaita, makanan yang dimakan berubah menjadi kolesterol, diabetes, jantung, gula, dan lain sebagainya. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan ke pakaian, busuk, lapu, ketinggalan zaman. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang diwakafkan, disedekahkan, itulah yang akan kekal abadi. Rumah besar hanya menjadi kenangan, lapuk, berlumut, tumbang, tinggal. Ada kelas
yang dipakai para penghafal Quran, itulah yang kekal abadi mengalir pahalanya untuk kita. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Satu lantainya 4 kelas, totalnya 16 kelas, tempat santri belajar. Yang sekarang santri belajar di asrama. Asrama bisa dibuat kelas, tapi nanti pindahkan ke kelas semua. Mari kita support pembangunan, kirimkan semen, batu bata, kerikil, pasir, besi dan lainnya melalui rekening BSI 767 7777 227. Sekali lagi 767 7777 227 atas nama Yayasan Pendidikan Hajah Rohana. Konfirmasinya jangan lupa ke nomor berikut 0811 6650 026. Sekali lagi 0811 6650 026. Berkah selalu, barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.